One day worker. Tini chwng oro kok kwbangma sakha. Chini party no present chini Central Committee ni CSC member tei phai manjakha chini party IP, Khowai Division Committee party IPFT. Tini songkhipto baba ang nono kok kwcharnai. Tini ni panda Khowai East Division ni President borom gwnang sir. Chini sir, IMW ni Central ni chini sir poilano best garden thang tongo. To belai belai no hambai chini media rokno, tini Khowai Salka division bai jugaljak salsani kormi rokno twi kaisa party IPFT ni alochona sobha. Tai ei alochona sobha o chwng joto oro Khowai ni chini jara netritwo tongnai rok phai manjak phaikha, tai central ni wngwi phai manjak phaikha ang nije, tai aini party IPFT Central Committee ni General Secretary official, tai MLA chini Prashanto Babu, tai chini Jafu Babu, je nini Assistant General Secretary bo khopjakha, tai chini Dabo Bes, o je Assistant General Secretary party IPFT Central Committee bo khopjakha, tai onek division committee ni joto netritwo, tai boroi bodol, sikla bodol, tai chhatra bodol jotono khopjakha, ebong chwng uansukma, chwng ang uansukmaya, tamo hwnkhe ba Khowai Asrambari party IPFT ni wngwi chwng thanai 2018 o vote bachajak, bachawi no chwng vote pailaiwi borok joto tongthok chathok khe tonglaimani, tana songothon bo kaham oro, tai MLA mankha, MLA ni pore minister wngkha, chwng onek borokni asabadi tongmani, o jaga o no bibinno karon bosoto o minister tongtwi twi no minister kwrwi wngwi thangkha, MLA tongtwi twi no MLA kwrwi wngwi thangkha, aboni bisingtwi bo tini agami dino Tiprasani Tipraland andolon khai thanani, tai rajnitik bhabe bibinno nini jorao na ADC wngthung, na panchayat wngthung, na agami 2023 ni Bidhan Sabha wngthung, joto jagao no rajnitik lorai khainani bagwi jothesto shokti tongthung hwnwi ang chwng tini oro program khaiwi chwng sai mankha, chwng belai tongthokjak, ebong agami dino borok chwngno kau rikha, o hall ekdom kuplung teibo ekdom hall chakya khainai, tai chwng bazar bisingo bo chwng suru khainai, o December ni bisingtwino ja khainani chwng khainai hwnwi oroni je chini kormi rok, je netritwo rinai rok je kau rwmani ang belai kha kakha, ebo ang biswas bo tongo, karon tini aswk jorao oroi poroi wngjak o party IPFT, ebo chini nijeni dolni bisingo no wngjak, tai buini dol bai bo sikri sokro khaijagwi nokhorakyani jora rogo tini aswk jorao phaiwi manjak phaikha, ebo borokni o holo bachagwi tini swmai tangmano nukha je chwng agami dino party IPFT o seat rajnitik bhabe chwng kebno riya, ebo Tipraland ni andolon no chwng o Asrambari o mwthakna bo naiya, obo hai khe swmai tangjak rok nugwi ang belai kha kakha, ebo ang asa khaio party IPFT ni pokho theke, ebo ang bektigoto pokho theke bo ang onek biswas tongo, ei Asrambari bisi dwgla chehra swlaiwi thangano, aswkno hambai.